Oh sanak di ranah Minang, INDAK KASADONYO anak rantau nan BANASIB ELOK. INDAK SAKETEK MAKAN nandak BATAMBUAH, BANYAK nan LALOK INDAK BAKARUAH. GALEH TAKAMBANG hari hujan, KADAI TABUKAK PASA LANGANG. Jadi usah BAKANDAK macam RAGAM, jan BAHAROK AMEH jo PERAK. Mari kita susun jarinan sapuluah, ambil sajadah duduk basimpuah. Berdoa kita kanan kuasa, ka Allah nan maha sagalonyo.